Här President, Dir Dammen an Dir Hären, an den zwou Minutten, déi mir als Sensibilité politique zur Verfügung hunn, kann ech natierlech net ganz vill iwwert de Fong soen, dofir just d'Detaillen. Natierlech ass och fir d'ADR gëllt och de Prinzip fir gläich Aarbecht, gläiche Loun. Ech wëll awer vläicht e puer Wuert hei iwwer Form a Prozedure soen. An zwar ass jo eppes geschitt, wat bis elo hei nach keen abordéiert huet, mee ech wëll et awer dofir hei ënnersträichen. An der Reunioun vum 8 Dezember 2009 vun der Chancëgläichheetskommissioun huet den Här President vun där Kommissioun, den honorabelen Deputéierte Mil Majerus, proposéiert fir mech mat deem Dossier ze chargéieren. Ech zitéieren de Rapport vun där Reunioun, Sur proposition de Monsieur Mil Majerus, Monsieur Fernand Kartheiser est chargé des questions concernant l'égalité de traitement entre femmes et hommes. Dee Rapport vun där Reunioun gouf ouni Ännerung an der Reunioun vun der Chancëgläichheetskommissioun vum 19. Januar 2010 adoptéiert. Fir dat Vertraue soen ech de Parteie Merci. An deenen nächste Wochen a Méint wäert ech also un engem Rapport iwwer déi do Fro schaffen an zu deem Zweck mat allen interesséierte Säite Kontakt ophuelen. Et steet selbstverständlech och jidderengem fräi, fir mech ze kontaktéieren. Ech wäert dee Mandat vun der Chancëgläichheetskommissioun a strikter Objektivitéit an Impartialitéit duerchféieren an ech proposéieren Iech, Här President, datt ech dee Rapport dann hei virstellen an datt mir op där Basis iwwer déi Fro kënnen nach besser informéiert debattéieren. Duerch déi Aktualitéitsstonn vun haut huet d'Chamber jo d'Importenz vun där Fro dokumentéiert. Déi Bäiträg vun deene verschiddene Parteien, an och selbstverständlech déi vun der Madame Minister Hetto a vum Här Minister Schmit, wann en d'Wuert hëlt, an der Debatt vun haut, wäert ech selbstverständlech an deem Rapport mat berücksichtegen. Ech soen Iech Merci.